Karibu sana mwancho mwaligilea ase episode yende yo Mogusu-Ekebiro nche ase mitandao ya Facebook na kirase ngoro kwa ENSARA Joseph MOSE injoranga bogo na bogo bwatia abuna gatembe TV kisi aliyesense ya Facebook na YouTube. Karwa kile YouTube gali subscribe, like na share na liyo konyora ebinto ebiya abune biga. Now asomro biburi tukulera ni bwata mange kwaliganiritie ni bwate amangana kurwa CBC inyoranga abwangoiga omo deputy president abwana Rigiji na tebanga CBC is going nowhere. CBC no ere ni nchira bakuri yo koraki yuko ni improve ba Rusie o bale masiboli so basiboli elio obagendere boygo kurwa award ya Munyerero nko some tolero ti tangi twister ni chisimili kidogo simili sinemi fana yani as tall as even though ni kwa sababu tole kidogo boygo as studio litukulera ni bwate omogeni aiga. This is the guy onumu kwa nolia okorose machine ndiyonsi ekolengera libona mwanya bantu yani ere kuna kuligiriga ekera kuligiri munta okora senega sikara kuligiri munta ko chechano ene cabbage munta kara ko na chesku maiga ere kolengera yalenga ange machine yache ekokora egento na kire kara kuligiri mungina waki kama go magondo gali abeke bituma go sasimeke ebinto biriya gosimeka ere bya kolengera linga ange machine nero ekokora egasiyo to wese guska ayonsi na yanda mange asomoro Mogusu-Ekebiro. Ekara tuja by the way tuansi tunyo tutore je skuru gari tukasomewe ndo ko similis emebwekano osemifano mubwekano yamo no linga as tall as giraffe, as sweet as apple kurwe bodi ya Munyerero tukwato manyibwa mangana yo tiangara to kuneli oyo ntoiko na gwetinga muna mekie korosibo kanunga ngani ntubo no baje komiti yesukuru mwage kineke usi tutebinge kende keime ke usira ende tembate bi ororo moku masaka mambi kwimukire oumero mokungu mambi esabari yo koigota omweshimiwa omwamsiye kwe wodi ya Munyerero mweshimiwa Peter Otachi no chere ntamangana ye yatabango musubati kya gutambukire mambi ne bati no mero musubati mambi ne bati yarede asa marita kamiri muheshimiwa ngakiyokoro ntsasa marita nguru kupita gichano utachi nyororo akuru kwa nyororo lakini na taka mubeke akuru kwa kenyuri gorende buno mugaka ikira goteba now tigatora na so mugaka na tebi umwaka ngayibisyo bikorwa ebintu mbiro bibwate bisyo akama no mukungu mambi ekende ne nyamuchera ekwera lienda ekende ne likoru ikwera lienda ne ekende ne nyambwe gonyogore ito igoko igota igwa maene omuntu okoro mukungu ose omuntu okoro ngina muntu n'umuntu bengencho sana mama ndio yo salimia tu asante ekara tukutikana yo togenda mse amangana CBC na by the way CBC atwalde musano ya iganaria abanafuzi ngote babale abali ngote babale B eserikali ngote babale C abayibuli nkolera babale D lakini rende onye kuinyurite oyo omo cabinet secretary go somo CS bwechisemi okorogonga Professor George Magoa nikama ikaina senyencho yoko controversial sana no muntu okwane egento community egento kende gose omuntu okwana egento kakoletaki egakoleta obututukano okidogo lakini yasiba omega CBC tiliko andande ni sababu the reason is this: when you are doing an experiment, you don't start doing an experiment whose answer you already know. Basically egento magwa ko era gaiga ninjira yoko nyenya. For example engoko na boko nyenya to kumenya nkikirenda mpaka kwa nyenyire urusi oligelinga nkigero. Professor, wekangegentekega asegesongo. Can we go into the unknown, get results, analyze them, and take them to him? Don't start from an answered point of view, where now you are working from what you want to bring to him. Kuratiga, Professor Magoa, ni mwole president ya Kenya wone kama to okwana. President Daniel, President William Samoei. Bwana Rigiji, inyonyole ya professor nga ni mwole president ya Kenya. President William Ruto. Aya, professor, tutego. President William. Obo tutukani uwe ose confusion yene yaki. You can understand why, because the other one was there for 24 years. Okay, tutego na Marieta Onsi, yumo raisi ya Kenya. William Samoei Arap Ruto. Anyway, tigango tuira na ase egento kalitwalo kwa ragia CBC.
Deputy President Bwana Rigiji obwamate bwino inwe serikali n'abalimu ngakibole. The government of President William Ruto has no intention whatsoever to invite you to help us in our politics. We have no such intention. Just do your work. And your work is to look after our children, to educate them, take care of them, and prepare them for the future. Boys, it's now boys. Cut properly. Good. Good. I put it in the water. The CBC is not being repealed. And to address challenges of where there could be weaknesses. Okay. Challenges engage on. Kogera CPC ikoba kale ko tusaba pake mondo yango ko cho kuminga kindwara kanyanyalenda ngoko to mwana. O mwana ko charero engoko tuatomu. Ko cho kuminga kindwara kanyanyalenda ngoko to mwana ngoko yaga ndengima. Mwana konde turumu waki nasinyu komanyomu waki ya ninki omanya konde nga usite masa mendi yoko ligerelia ngoko mama bunere na somete CPC tima eti CPC. Bwana Rigiji no cheteke maene. Tell us the truth, raw as it is. Baba Matebi. Nechi ngoko mara na amagena mara mpake nyama baire skuru baenda bachikuyeka. Please listen to the people of Kenya. O mwana ko charero engoko tuatomu. Engoko yeteneine. Engoko yo bwane ncheteyo. Ba mara mambi nkoru engoko mambi basaba ngari gamagena atatu. Engoko yiga bonunga yigo chiakole. Oh, iye moto kiteke maene to igene buna engoko yiga niko ego chiata mayagenda. Abana bakokora amatemu abarimu nabarobama make amatemu abarimu ngabaga bakomake amatemu. Ekarto kwa nsemende na komanyanga ntobato mugeniga ase studio uyugano munkwana akorosi all machines yani chi machine chechingencho au chi machine choko na chachi kape chi machine chokorosia choko na chesukuma chi machine chokole mamugondo yani akanto ogo sibaiga kwana chana no bo nyansi gali ni bitu bya korosia koro scratch boygo korosia chi fridge korosia le chi incubators achigo turagia ebi chuchu ase abalemia akorobanga Carlos ebundi usifundu wa fridge kuse carwax nere tuko kusanga ase eli tukuria rero aratorera nga innovation yiga gusoba ngobo yiga abwokorose machines chiga ngakibuwa chagete elindelio twemanye nande toesemie kulenda sibono tukatora no mutumo kidogo asense mu Facebook ngoro kwa ENSARA Joseph Mose boygo tubati una Katembe TV kisi ali ya Facebook na YouTube toba isoska. Now, omuntu mulibwe buna abatebya asomoro Mogusu-Ekebiro Sunday ya lero bose Jumapili ya lero ntubwata mugeni gase studio akuruku Icarus ondimo lakini abange mumete na fundi Carlos ebundi Carlos. This is the guy onero monto korosi ebintu kuru scratch karotolo kwana igaga behind scenes na batebinga umugono eni ata nigatakire ko iboru China lakini akaiboru radia Kenya. Fundi Carlos ederongo tebya linga iya kuru inspiration yiga yo wakole ibintu byae na atotenga fundi Carlos ningo na by the way atoroki chima machine chae tiri arosiri igente kianera kilinga ki nigakorosi ibintu biga kuru scratch yani
taliko gora gose machines chire ready igakwa rosel guchakire mota onye machine gutumika mota o rosel ya ebintu bya from scratch yani korunse. Karibu sana my brothers studio. Asante. Karibu asomoro Ekebiro. Asante. Kurata ingo Carlos nimo in one sentence ngakiura introduce. Bono elietalia ne gankoro Icarus ondimu Mogusu. Icarus ondimu Mogusu. Carlos ngairia ru. Abantu basinyido te wa Icarus. Ngokole tande mbaka. Bono Icarus yoyo ondimu Mogusu iganyigoire nyamemiso kegatiabu. Bono nyamemiso kegati obufundi obubwane ngocha nakora igo nabo chagete kare obufundi ngokora nkolipeande chi fridge ekara yasarekire nyomba ali ekarore nyomba fridge yasarekire endagera ngochere yasareka muna bono bugima bwakomire igo moete poto mwapwe igo moete twabwete muno bugima na obora orobera kini bono pando mbuto gasete machakiro complain mapema sana mbuto gasitake bono isaka nyora injire mbuto gasete iganga kera ritu kendagiririe gutigara onye ne chingeni chiatigara chiagunda gwatukuta onye ne nyama yatigara yagunda gwatukuta kera rituko bono gakuna benka wamenyete no muntu gete nero kumubekerese ya kunya kuri kando erie gutukuta igona muntu naro rukunya kuria tima digo sene gosti waka turamu ene gosti waka yani muntu naro kurageria automatic ngako marageria so nkoripore che fridge chini cubeta egako era chini cubeta na chiro cho oyo rengererie buya abaremi maito muremi kugure ni cubeta achake guturagi gosene bichuchu gatagete goseri obotaka kwa manya konyore ni cubeta eria aye gurete koru Nairobi abantu bali bamuonerete Nairobi mbabwati fundi chira nyare goikaga iga immediate ria magenegere tasarika kwa manya konyora obege tamagena ime ni cubeta eria ya sarekire na vera asareko utari awea gose na vera asareke kwa beira awea lakini fundi teyo kisiga igara asingiko gote gete kiari Nairobi kwa yogorete of course na njenga rosinde chiana chinkari sana na ndo muntu na jibeke supermarket ime muntu takumanyanga kisi to besa to wanda yonsi au no tataite gochi so in short ine fundi ekorosi machine inde yonsi ti machines ti incubators ti fridge chi machine chiogo Kenya skuma una bana maete karoko gande school ebago tumia omoro ekebenoka go Kenya skuma abana baito bachandegete sana mwalimu ane manoma bona narorire ngaki kwa kole bintu byabo so abakona che skuma ne omoro omoro now we have machines chi kwa kale bona na bareta ire chi machine ego Kenya nando muntu uri go Kenya na bago setie size yonye gatagete go Kenya no ni ya bali mu meta bali mu mbanje go special wetanya wanafunzi gekora na ubalende ta wanafunzi batende bono abalimu bakanyeruwe size getengo machine kere machine gankoro si type isato na kere machine na boko nyara go just kate skumenyerere muneria bangina bakanye chiro machine chini go guchiro si from scratch ko machine chini go kugora ebintu kwa assemble bona machine echi ganko rosi from scratch from scratch ga minute ngangore kire gento amabati egirainda nimbwate na butabutora na iga welding nimbwate kire machine nimbwate na bwata ni go moerio na maigoko machine ogochi gutumia so in short ayokugora raw materials kwa rosi machine tali okugora parts mata bantu bali bakugora spare parts no ni simeta batabuwa made in USA assembled in China so ani go okugora raw parts kwa rosi machine now mwacho mulio tubate sasa ya Facebook ngoro kwa ENSARA Joseph Mose no wata Facebook yao Facebook ni mbwate igankoro ku fundi wa fridge sauli mate Facebook we ganko yetumeka muna uko market
benga ni gento ge ku market yegere customer kare uri se fridge ya sarikire ekarando che kali na postri ya kanto kete gosenga kanto kande konso no ni bicha on raigoro kali etaito omuntu gakoro kunaki fundi wa fridge biba kali kugore fridge ya sivu yoko chikogora bono teri gocha gosarekero pi nande bono chi fridge umete chi achira bono igasayi umuntu utabwatie fundi tari gochi yani umuntu utabwatie umuntu efundi era morosa libuya na bara achikomenya atabwati fridge lakini yabwata chi fridge aichoretie sto ikere yasalikire kwatumbe sto ekaro goteba ng'aine fundi egokora gento kete na gento kete nje nkolengera linga aino umuntu asomerete gose wachite gose ne skuru gasomera iga bono obo fundi obo bwane iganda atebe ng'ani talent nande boni talent ye na inoteti mapema nande bahati yabete nkanutie talent ye ninye bwate nkachaka kuyepaliria wanza kuyegurugera kuyebekero obwoyo ngoje siarire amaryogo egere echa korreka na bono East Africa esa uri bono chimashini bono muni echingo Kenya koros tiogo Kenya skuma ninde no maene ngumuntu nde bwensi undikerereti no eno yotabwatie skuru nabo konyoranga no maete skuru somewhere ase bagasa ine baragaro gokenyera abanafunzi chingeni tubwate mashini ga wandorire oire namba yane ayabona nabo abase kuikora muna no monyene emashini yeyo ogende mpaka ase principal ko market bwata chi mashini ga gatokoros digereri ga ege mashini ena kiego kolegasi YouTube yane nabo ko yenyora igankoroku Carworks Innovation lakini go comment Mogusu Carworks Innovation Mogusu Carworks Innovation Mogusu abono ngoro kyole videos ngaki video chonsi pia binto byonsi bingo kora no bire bono chi machine echi chonsi pichi type echi sato no nchibege chi machine kwatabere ngoro sio chi type sato machine kiecho koros chi machine nero re yo kanye skuma iyi type ya mere ngija kabisa ya bantu bange banjete ige ko muse skuma yoka yasokera muino ge kanyire size yo seteti nande muno kobeka mune kongusa nande tali rasi mocho ke skuma ya gonge ebite birigereriga nabo ko yelinganiga na boss ebite tori ko biroranga ibya chiko chieko gerage ko kanye size yenyere bono ebite yani ngamuna bono skuma bana bago chikori nelieta bwa activity enya akabere nero igo oko feed na ebie ko feed manual oko feed liriya erire nande kwabeke yende kogenda kwande chain pake buniere lakini chionzi njire very fast eya gatatu na ka machine ndo sereti asumuntu ikero kende ogodiri na skuma go Kenya chibuniange isatoiga commercial nkepi umuntu okore biashara bya commercial kero kende no godiri ole ne skuma around chibuniange isato chibunia chisato maeto egumo yumo chikanye igera komusana goja gukura no eguri tukuri makuruma baka marago bo Kenya munaba na customer etagete ere gasi enkomusana bono gando setia gasinini akaga sinini gan koneri umuntu oli kero kendo godiri ne chi skuma chi chibuniange isato nera at least yanyora ganto ega como konyigas in economic class maybe ekenege tukwa chito kusene skuru okasomewa kusene technical college bono talent yeye na yechageti kale sana bono kale yane kuma mari unyumba kunya kubungurure bituma na inche nonde nsemo njeti nkunyara kubungurure bituma muna mama kubungurure mama akuru ku Josephine kwambuka uyo bondimu bono kaga saine kunya kubungurura iga na inche nonde ga bwense monde pisi ebyamba biri ali asago chikutuguta gochia iganga saine ko bichora kinga saine ko bora kani ga ko chigoro nkoro sia koroba ora se koroba yebyamba koroba yebyamba korwe byamba nga advance bono nande ngachaka korosi chikali chiesike nkorosi gali yesike
naje bwekanie gari gete twakarorire kurukunga yari kurukubu express ndirichi ajerete Iko CBC nkare ya chake. CBC ajete kare nade bona kare ko umuntu gukana nga CBC nembe umaete yani igan ko igu yani nga bono umaete muna bono igasai eisa gutuka ngoyo no mwana o CBC otanyorete gasi ogokora ebinte kabire bingokora utari kiri bono gujikoba umuntu umutaka pikenya Gujikoba entrepreneur. Bono ero gujikoba umuntu umutaka pikenya ogokora ebinte kabire byekora chimashini echiane lazima njembe kingo chioni kere sukuru East Africa ali esinkonyara guika igo bono era toke nga CBC negento kiamana sana lakini bono abantu bakorigereria nga omwarimu natoma omwana engoko egente kiomete yani nga yani moibori oyo mbuya nasomi omwana oyo agosomi omweri oyo achakora abo omonto konywa amarua asari eri chibesa chiri atumire tari koyarora lakini eya konyara korora bwango ne eya atumetu engoko omwana atumetu engoko Na inspiration yawe yarwete. bono konya gosoma ngacha ngasoma ngakora secondary kera nasoma secondary nakora omwalimu muntu abwata omwalimu urengo umuya sana agatotebiri ngaganta getekera omuntu aringe bitabo abeke insefro turachaka gosoma twagakorera network bono omwalimu oyo ito agatusomire network secondary agatotebiri inu bono muna ngasaine ko basomiga inu naba engineer lakini tintagetimba somi mo baba engineer bagochikorigie gazi barikwe egeko ero omonto oyo gukorika tagocha gokwachi besa chisa ine chirago konya obugima bwao lakini era goikame kichibesa chinyinge sana korwa sore sauri kori kire lazima gotogonyero gokorera ebintu iga yani egero kore ebigasi mono kabisa egero omokone bono kero omonto tigara arengereri na kiagocha gokora skuru achake kurika abantu oichasore otenena ntagetontebi chitaepwanga isatura anyare kurika abantu lazima omotebi amaiko gando oyondo okabiri bono egente iki gatobere gekomu kunyaga korengereri nga inchega konyendengerere tinga gangase ine gosoma skuru nchikuriku kumbe bono mwalimu were gata getenga tuchikurika abantu ngakibono ndali kumuntu onoranga okorengereri kwachakire gochenchia sauri omwalimu oye njera gotosomi iga gotosomi njera yo gochenchia abantu abangeri baga bakorigichi gasi intubono tutagete ko instead of job seekers or job creators bono tutagete koreta chigasi tukorika abantu bono nabenga muna bono narosirie machine yane the first machine kwa roseti nerie nandega kuacha gitikonya rose bono ekere narue skuru igancha gitobu artist obo nagachorira omonto munande Jose tigango gochora munure ikangutumia pencil neri sakara omweri awe gingokora igokonyora ebicha yago no ere seri sakarerio bono nagachorira abantu bona bari nakachirangi kabisa libate nagachorire gaiga police opposite kanisa nero ora yakarutiro deliverance bona ali no nagachorire nyachae na mochorete munari ngachora kibaki na injenge echora bono omuntu agochorigereria igoro tebo omuntu nero yes bono ekera aligereri munanchorete orano onyo kachorete paka kaboyu kabisa bono na inje na bonta getenchora ongachi besa maita kangere chibesa ile 500 uyu mwaka eyi 2-3 lakini ngatumika chibesa echiga nkagenda nkaebereri omusenga motebi ganta getonga akamugunda akeiga nsimike emesi eyiga gegocha kwamana bonda aronda oni nyore gingwa gachaka nyumba kane na inche nyanye korwezesa igabo cha saka nyumba kane umusaka igubuya akangase ngasimeke emesi yokori gose emesi ya emesi yokori tu yes bono gase nasimeke emesi inchebwe katin konyara kwa bwo mu artist inkare town nande the same time no kare kankari kuburugera bona kabesa kali na kairu 500 na kaminyoki na bangi na bali bago ko rekonda yes emesi kwanyora geburugeire kera chinsa ekama buya ngayoni 20k oibono
oibono no mwana orure skuru obwate 20,000 obwate 20,000 utaragenda no ene college 20,000 yechiga ngateba gango chibeka kando chirakenda nchingita kamanya korwororo nkaira 8,000 umungu anagete narororo nganchite sana akuruku Edwin yes agokora arega korire gasi yoko rewind chimota ko rosi chi welding machine bono akanya konyegeri gamo nkonya korosi chimota mwaje nkorosi inde chi welding go chiga muntu nkorosi ngoletare battery charger twarosi bono ebintebi ebibono na ibyarenge bono climax gyuko ngagacha bono kere nkorigeria machine te komisi mota te komisi transformer ende Jones te komisi emerande wajaring bono kere nkorigeria none kere umuntu akontebi nesarete none kurumaguka goseru meiga na amanyire okumanyangene mota direct na kugenda abu paka kere muno rero squeeze kere nkorosi machine umuntu nabako chapa kumburi nga yani jinsi echukwa irire jinsi nini ga yani echiga bana chuko saba chilese chingane ta kumanyanga ene jinsi nini lakini ngendo kiagera nko korabu wangu neli namanya sama kwa sali okumanya lakini abando bako abande bokoranga abagutakangi efundi ya igore machine ya tumba insekara go chakoyira ni muna ya renge ngo chimarogoba umaye komanye gasi ekweri na nkomu yari yangirire nkobori umayonga mutu kumugonga aje kifu I think umuntu narogocha igano ene simi yae for example chibundi chichi simi umuntu narogocha kumbe umuntu nagetiga achita kamita simi yae kabe ke vibrate ka oteba simi yae te kuru sound nini te kuru liogi kwamanya konyarange shide nogo weke button ga yake yeliogi kwame kumusabachwa za chini kwame kumusabachwa za chini chaka kawaida okuna kongo gonga sasa umegonga mtu bono asogo chakira liriko nyora ntarama nyuma ete egasi yaito igenga oyomo bono todo igango yebweka ni uboke ne yarari oyomo nkoni ari uboke no yonde nkoni ari yarari mundu kiorocho ora oni mono oyo koni uboke goikao ni mono kubwe yarari egento ke wansa mara ga band okay bono enchiri iyo kogongo umuntu omwerio eno umurukanga no muriri kwa mugongire omwerio kagwika manye ngari na ngagete kweri bono tinkoira no dotebi ngunga machines ke chikwaro siri nande e process yayo guchirosinga kia bere sofa bono machine ye chibono muna bono kero kende ndatebe muna machine ye chibono echiga mono bana echichogo Kenya skuma chia konyire nande bono bantu bachakire kondigiboka esa uli muna bono igasai for example umuntu oraga ni kore machine ina kiokora ni nyone tinsa iga tauni kereri girls wow high school congratulations nero bali gutumia mbabwate ngao ere nene sana ebwate section ye yogo kanye cabbage muina section yende yogo kanye skuma muina lakini ero bono ngarasi mubwate skume nyinge kabisa umanya ko feed ogo feed ko yogo skuma iga nande ebeterere tingore ndo moyori togo Kenya bono nero maali ese kale ko Kenya raime igego Kenya gego sunyunta yani ego chikenya gego sunyunta mune kono bono njiri gutwara test abana bagu enjoy ane bono ekere yaicha ebatigete gutumia eri yabo okay tari ngage sare getembu yere lakini mbali bono yabere bono enga muna manywo yane gukubeka iga yasoka guchimwe no kubeka tuchosti okubeka ase belt iga yasoka regardless ngana kwanyibeka no beka no ene skuma ke no okulingani gwasemeka ekosoke mwino yasokera mwino kekenyire bone kare yabagoki rero squeeze umuntu utagete ko confirm amangana imunango teba nabo kuminyoka kisi sukuru naro ni ngoneti igo bono ganyoneti kereri na kisi sukuru ajine sukuru jiange gaiga bono lende leronge viga high school nere school entangani pina onera die machine yeyo chistike ichi anendi getenga fundi wa fridge umo principal na ikaranze tega alime matatume
akogenda guchi Kisumu tima tia sare kogenda guchi kama ikoro fundi wa fridge why buy another fridge while you have one na ali skuru e fridge nega kwete papurane tigo chikogorenia yes bagake sabu before tutaragure nyitigango turara royo igara torosari torreke maena ali getenga why buy another fridge while you have one kero watende akanga keresi skuru eligebwata abanafunzi around 3000 yes kunga sene kunya korosie fridge aba saja no babekire nsa igira iniga bagasaine kero muntu no moro ako komonta ikakapisa eskumelie skuru mbale maeto muntu onde bwensi onde ngai na maete skuru abana bakolie skuru bono bakonya kokenya nande bono bagasete speed ekekogera aba obaete chinsa cha isire koera principal ngo chara chake kuomana bono kunga sene kunya korosie fridge nindigerete nyegasi kitera kalie ngomuga sana abantu enari gasi umuntu arari kiboria kwachaye kwaje skumenjere kabire ngake sabu ngate abanu iganko kenda mpaka se principal mo arese motebi nkorosi ndi machine nonye nanya korosi nkorosi lakini haso mungu bwa kweme gwatebere nga ni machine nitakire okore geko bera chimota ne chichi na chakirete kwegera ni maete amangana ye chimota kiango ngakuwa na nere ngamotebi nkorosi ndi machine cho kenye skum agante ibona anye kero korosi machine egentura akore machine yini to chandete sana ekogera we waste a lot of time Kenya na leba ni nyingi abantu nabange bagane na banafunzi bo maetekero kende ndagera na bera misi mabana kaigo onyore domu ya sana asenge njoye ndagera senge njoye ndagera ndagera mo eto viazi nere kole to bako school takende bono nkamanya kuruoro rekere nkuruora kanga kana chibese chinaro satie fridge yali chibese chiri nkagenda nkagura kire gento kere takeire gere ndosi machine ndosi machine iganga kana tebese no mojo ga gonde binga wato konyira sana yani ngamuna agangeta sana ni nyirika made in China mundu tayo pure nyore supermarket imaye nyore made in China ta gochaka kuburinga China na yaro be cross ekore kire gento ama gokaja gabwa to choose yo cross igenta at least muno mo China raros tubate sesemo ya Facebook kwa Gatembe TV kisi nchekuru kwa ENSARA Joseph Mose na boigo YouTube subscribe like share brande beke notification bell keturande mutumoko kidogo turasiwa mache tukoirana Carwax Mogusu anwade gaiga akosebya mange iguru ya incubators onya eno molemi kenenia mato asenge nchoto bwata maya gocha sole Gatembe TV kisi umorobeli ukoro kwa Ekebiro ni ENSARA Joseph Mose. Mwancho muligeria karibu sana na ndaso morogelio Ekebiro asentunda yende niko tole no mobundi engineer innovator anje moroke fundi Carlos kose fundi wa fridge asensemo ya Facebook na se YouTube ya niga kwa abuna Carwax Innovation omenta kalieta gete Mogusu ojimoino omenta Mogusu alright omenta na banta banga inisana Carwax Innovation omenta Mogusu gari no komanyora asensemo ya YouTube. By the way onye gwato nyora bono iga karotwa enda kujitara ndo mutumo gotwa kwanire ase emeremerie fundi iga koranko research machine chuko na chachi skuma chuchi skuru che nyinge cha iride na chia bakonyire asatambe otota video story ya na by the way iga tutagere ko note nkeringa ki Carlos tachi skuru ndio sio gosomere bintu biga ekigane ngento aikarastiga kaligiriria diria goseno muno bako mungorole bituma kamanyange machine yo ko mungorole bituma netakire usendiria chete skuru korosie fridge akaraba abantu bako na chese kuma no moro akamanyanga abantu abaiga mpaka nitie machine ekona cha ebinto ogunebiga. Karibu sana my brother. Karibu sana. Now ekerotuaga no mutumo kidogo behind the scenes Carlos fundi usifundi wa fridge machine kichindira ndi kwaro sirio to arere ya masem ndinganda watabi machine hiyo kwake bikama ba yes
nero yandine tiendege nanya kurine ndege nche nakarigiririe ndege So far ni ndege maana lakini abantu bagotenga bari n'abantu bakara mare kuruguru nari kwamini nje nari koranga kero kende ne bintu tukung'ainwa bono ritu keri monga kerwesini igande Malindi ntagete machine iyo gwake bikamago nande kurema nande gukora kirigente kurabya eisa gutokanga yagari YouTube nero ya ng'oniri alright igoto gwake sabo njera kinda ikega bubwa lakini etalie gari ekora tinkomenya gari menga ni machine ngoko nende watete kolina naye eliko konyongwa nyako lino bone ndego ya bono nche konyora na buna renge tinda rengere bono nche na rengere tinga nero gucha ai chari ne gari alright ingo bata kolina aline ai chemba kisi town au ye machine kurwo agante binere ngaya reta ku west nere time nere ko bari bisi egentege ngo kogora lina mpaka Nairobi ya Roma mbuganga koru Nairobi na gwaka ile ticket ya ndege wow munandi nete kwere ndege ime waje kwa ni machine ko buganga no so Sofia in London orocha fit kwa ile fit ile Sofia in London yes ngamoro kikire gento akanga chibasa cyane nande ngaline ndege yigo naje lindire kabiri to and fro kwa Nairobi nande ngaika Nairobi mambi yaya nonde kisi lakini umuntu atamanye ngana chiene igoro no Malindi nale so asobwengi emereme iga yago konyire ko interact n'abantu na ndangane tukukobolinga clients bagombara biyaba whatever chi school abandi mbara biyaba ganiti machines chiga cyabo bono abalemi umuchando noro beiro monene pi umuremi ogore ni Cubeta mono oye gora koru Nairobi eko era abantu abange bamaite Nairobi no chine machine chikoni kire gento no ke koni right umuremi ogora amagena nagorete ni Cubeta tari siringi ibere obeka amagena bono totebe for example gorire ni Cubeta ya magena 1000 kobeka amagena 1000 ni Cubeta yechore na around 20000 oino umuremi utari konyora chibesa buyaigwa ni Cubeta yage ndalirie bichuchu byangaire gwata ya sarekire ekere ya sarekire abuge minute naki 20000 chiachi kule tari 20000 choga chiachi ne chiya golete ni chiaye ne chinga kichia ri bagale nko ndakore gasi ngaira mo chibesa na chiro chiachi rasa yes bono ngamanya gwake sabu igango kora research enchira ndanyare ko konyo umurimi uyo utagite gwe konyo utabuga tibese lakini utagite kurubo takaimena kitoramo konyo bono nkanyoranga no setting yo kana bo mugurimi akonyora sete tienchira ga seti bube all right okay bono manya konyoranga asara igo koyementa aso muntu uri utabuga tibese nande nero gase ne kwe asara lakini atamanyeti ni Cubeta yemuna bono yena tabe kugogori amagena 60 mono eri wasine plastic eye plastic yo kune kamune sani ge bakuri ni Cubeta eri echinde njiro orokonyora chirikire nga fully automatic eri njega ali ganda eranga ne yo kungaine custom egera je ure custom ebesa kwango okay esauri tebwati container nero ye korokwe automatic egotwara ya mache eritereine one ya humidity ekorata ibon nero koroko automatic okay so asubenge Carlos ngwachi tukarosi ukarekebisha makosa yiko arocha se machine hiyo echibono to kunyara kurekebisha ekora ni chiaba China jira chito kunyara kumunyo lakini ukarosi machine yako bono ankorosi chiane chire inga saine koeresa right bone yebwate container amacha ku murume eyitereime riria sensoringa humidity yabeire inse trochi ya sensoringa humidity yabeire inse automatically yegwokie hiterie chake gotogotia amachari mantanerete humidity amacha ndonsi agotogota elio kirasi malimoke nkiura tebe murigiria iguru ya services chinde kwa bere gokuru ono chi service chinde ntombiro ro entanyore time tokwane lakini mono ebintombiro ro ka ebigo chabia chanda abantu muna chi hoteli mono chi sukuru chinyagitari ndiro konyora kero kendo umuntu agotumike gas cooker
bono riria ase esuguri akoigorera igo omorero omanya gochora ore yelo ekero omaete ogochora yelo nkikemineti egasi teri koba fully burned teri gosambu yonsi naende igo bono omorero oitori powerful nesuguri igo ngochiere komwa massive no chinko kware gotumeka anganga kio omorero oyo bwenete koba bono ngochakete twakora service service ase chikuka mono chimuna chiri hoteli chibwata marika amanga nando omorero gochoma nene kabisa twabakorera service na nechi blender omochando bwechi blender noro no chandete chi hoteli sana okonyora ririo korosie juice muna bono mango juice yoma den wansiri sana no ninje nyanje sana bono nje naro setie yere commercial nande kerenko teba commercial tali omonto gochikogora abeke nyombe ekogera igando setie yo omonto kero kendo ogodiri ne juice ya korosi no 10 liters ya koni rituko yaera. All right. Bono 10 liters yeyu nabo korosi limo eyige korosi limo bono anande cold room cold room umaete ne fridge cold room ejenereri hotel yali nkonyora ure chindagera mo kugura chinyinge lakini kwanyora nganchiere tibwango chions ndagere no ve tonyega chetu mtemampi ndagere ye muna bono kotebe for example eskuma liba kanyarenge koncho kebe yero okoyebeka cold room imeto korosari kwayebeka ime egere ya maintain freshness yeri na customer maete muntu tayo bwanje te korosari bwigento ke expire ke na nechi sabu aka now a cold room oranye devi karogenda somo ligio tamai ke cold room ni fridge lakini rende emo ni nyumba mo korosari yaba ni fridge ngaga to kabe si engamuna AC kodeka gakaiga kanya kore tubukengu geteime so eyo toranye tebenga ni fridge nene fridge bone ya nyumba all right in fact yagara omuntu abasoa imenga gosene chinyanya gochikuwa ikorume gosene bitu yani gosene skuma abasoa ime obukendu boli go gosoa ime gwasoka bwango sana yagara na asenga ndumari ne fridge all right so karo akse karo togotia gokolera karo kendo muligere naro kuligererie otagete ngaki okubori ngaki nkonyore fundi yo maybe monte fridge yane musarekerete maybe omuntu nate to chomo rosini nikubeta bono omuntu bara ire nambe ere 0720 69 82 62 0720 69 82 62 Carlos umuligire naro toligire tigali utaite kotepanga kero umwanafunzi goso omuntu olisiko galia okuri gosine masomo ugotebanga ntaite ko kuna Carlos ntaite ko geli wo ne nkuru oli bogelia gochia ase omuntu ode no kugani bono gabu umete nabenga muna inchomo nyene kare na chage to bubundi na chiete ngatebi tata na kurire so form 4 iganta getembo efundi tata gambure tinga efundi ye bono tagete kontebi ngobe efundi ne efundi echiga chigo so ne bikoroto go sono mufundi bwechi radio nkamotebi ya yanje ganta getembo mufundi bwechi machine chinde chionzi nabachirabe no ne chiredi echu lakini ende chege gotumia mota na nini atamanya kontebi kwa sarekire omoto iganta gete before utarantebi ubochingo ubwo tagete kontebi orari ginga mufundi kiokoros radio ogurite chigari ogurite amarimo ogurite chikoro ontebi ng'omwana onyarebe n'ubundi bwechi radio lakini akorete ABCD nkamanya gutwara igibarua egekongo gocha kurigia omonto ngamuno yegere mokoni biusinga gaki tata nganjere nkora obubundi gaki obubundi njete kwere nde talent yane ne obubundi bono ekere nachaka bono ngora nere nata getembo umusigari igata getembo umusigari lakini nainche ekire imejane kenene n'ubufundi bono nakinga asa ine gotebia kero kendo omonto oratake kora ng'ana atake kwegera obubundi obo nabora atebia abaibuli goseja basani bago bagukana lakini itukondirica togocha komenya muntu atari kugura machine egende isareke uriko tumeke machine ando asesobo mabwa nechi machine chinyinge twanarira kare yasarikiro kurigie bundi ekabiri gatatu iga yaborire sikirete yabere nje na kaminyokire sikirete buga abuna chigora echigo mete okonyore machine ekima
egundi yaborete bo atani umurande basana wajamo ekero ko enda kujegora sikire bwali igo bagopima baba kata times 50 baba akire rikare chikiro 50 chikiro chiriere times 50 CBC baje kanire sana lakini CPC igemine tinje kulingana injira ngo interpret nabo ngo nyebweka no ofundi obwana injira na struggle inje tindi kiri gas lakini goikera bono igasa itinga gere tinga gas nerenda na ari kuri gukene esa uri yaki kera ritu konkoro nkolindo umusara kono solete sa kera ritu konkolindo umusara no chiobe no ne chiri guibere isato inya isano kera ritu kongoso indebes igo bono obufundi is the way to go. No bufundi oboiga ganda abo barenga CPC CPC nje na akorete bone ne product ya CPC ere mukega ndirikari mwakorete gento ikorunga art and craft na home science no kwa kwandira mangana CPC karto ko by the way CPC apa iko ba complain sana by the way asomoro biriga video tiri kwara ko magagali twalo kwandira CPC na abantu abaguli ko complain vale sana bagoteba umwana gutumwengo kengima lakini ne monde takereki ne monde takere yoka iko nayo taketaba ali mu bagendere kuri chingo ya bumaite yari gutuka ngabali mwaba batakete mundo bali gutume mundo yoka engoketi garu mwigori yari lakini twaroje omo deputy president Rigiji Rigathi Gachagua ogoteba nga CBC tiri kwenda abali abantu bagwetenga ku CBC ne nkobere disbanded tari ngala akonyira abantu ekora abange bagosoma umuntu kure college kure university oira no mutaro imena magwanywete igo bono ntori korora asari eri twakiete mpaka tomosomi acha gutonywira amarua twarora asari eri omwana atumetu engoko engoko 500 wow igo bono tiga torigereria ingo toigura maiso. Asante sana asogocha asomorobiri gwekebiro na ndembia mona sogosemia omugusi ase ale chingaki ubune chiga mwancho murigiria twarengenere Karu Wax Mogusu asensemeria YouTube usase ensame ya Facebook by the way niko kumurigiria na fundi wa fridge no abekiti video gali chi machine chiaye what's amazing actually ngandora kole dara somorobiri gankelinga ebintu byabo tulikugura gose parts yo asembo matu tonaro korige nga kigente kero siri ne rogora parts chiriunganisha ibintu bya ni gakora from scratch yani gako agweta igorige problem oranga egento kitingita kire oliye a solution gosolija ali chibu asa Facebook je ko ENSARA Joseph MOSE na boy go genda YouTube yaito yakatembe TV kisi subscribe like share ase comment na ndebeka notification igorali mpaka Sunday yende je ko ENSARA Joseph MOSE bye bye.